tumatan chuan pastor le ram huai ti atak ngeya January ni sang ni pariata aton he thu hi anu le pa ti soi chon ania thatanila AICS aizola BD azira ati thaberni in loman po chinga zet adonga MTH zirzom turin in bo sai chawa aloina ko ran BCM Christmas lim takin manga an ko ran chu centenary lom turin in bo sai mupa ani po apur pol ani azirzom le na turatan le khapui mo document chu January ni som mai in azir le na tur Kolkata athlen man nge angai boxia athlen man lo chuan engkim akal boidon bok nen ngai to tura tam ta hle mai ti chuan centenary po lom thabe man lovin January ni sang ni pariata pulsar bike in aizol panin akal ta ni hun pui borok wanglai ani a veiwa kan omlo awangin akho har thak ema are hin are ngoi maya kamini khan lunglei le aizol in kara lir thei tlan reng omlawa ama in tlan char mai ni ma se are tur zia le akho har thak tur zia chu a hriat lok awangin enga angai lem lova ati tur akal chan chu apui mo ema wangin lungmong takin kho har po relovin akal mi mai ni akal tlong hle a selinga thlen chuan khuwa athim to a selinga tang chuan a chan chin thrilin a chungte aba be nge ani ti chuan selinga tanga atlan le chu nu thloi koi bul chuk atan lai chuan meiche auri a hreta a ani pastor zirlai ta chuan tanpui ngai ani ringin ading chuta tanpui in pein alo ngai chang ta ani chuti hun lai chuan adin na chuan thingkung ala ding khup pa chuti a nga reng lai chuan meiche pakhat sol lumba thlun mai trak ke kor bul tlon half pan ha hi alam panin local naka tanpui ngai ni ringin alo ngak ngata abul alo thlenga bike a lon tur chu han en chiang le chu meiche mi chu atung sol pau mai ti amuwa mihring ni lovin ram hoi nge ani ti a chiang ta hle ma sia ti lom pastor chuan ka ngak lak lo to a ka hlau viu na in hlavin om zia nei lo ti hria in ka hlau lo lui tlata nak thiala camping zo hlim hlot ani boka keima ro warin na ka chaklai ni nen isu mingin ne na ka puang pon mula kan in phur tapawa ati ram hoi ni ti ka hriat chian ema wang chon ka han in rosa a pastor mai tur ka nia mi khoin mi dekreng reng su inga ma ka ngai lo che ka hlau hek lo che ka tia pastor na chu na thatak ania lom ati ve maya kan han in phurta chu arit em maya ari zia mai chu chuk zong po in first gear le second gear lo chun ka tan zo lo reng kilometer thum zet kan in phura arit boka ka bike chain po amam vek mai junia ati zela in phur chung chuan anin bemol mola pastor chuan nang tunge ini veya ti in azota ramhoi chun ka ming chu bungi ania kumnga kalta khan helai hmuna hian motor accident in ka thi to ani ti in a changa pastor chuan in khom ve nga yem ti in azot zela bungila chuna chang thadu phiana kan in khom ve ngai lo biakin po kan nei ve lo ti in pastor zo na chu a chang le ani chuti an tlan lai chuan ramhoi chu na sola thau hlo maya chhara turin bungi chu a chuka pastor chuan chu rem chang a mangin tlan san tumin speed ala ngala ka tlan san man lo na samaya asol chhara zo chu englai ni alo thut le man ka hrelo mit khap kar lawa bai ka chun ron chuang fel le ngal zat mai ni ti in pastor chuan a soibok an tlan zela tui khur hlu an thlen don nei chuan ram hoi bok chuan mai poli du em ti in a zota kalsan rem cha nga in du e ka ngai na jong takani sin ti in a chang zela ram hoi chu mai pol la turin kong thlang lam panin akal ngala akal ve le atlan san ngala phai bok ko na mi omna ka dingang ti in atlana ma se tu ma an lo om lo wangin atlan tlang zela hetia ni chuan tui khur hluwa ka riak mayang ti in atlan zara tui khur hluwa thlen chuan an lo beng cheng em maya rui rol nen uisen rol nen an rile lu mai sia ani pathian thu zirmek tan chuan chuti ang borok kara zan ri chu ti chi angai lawa intimi pa takin ani ni huamin atlanta zel zokani adikina tira hlau lo view ma sela an han in phur tak zela chuan lo na inaman ve to awangin athla among lo ve view po ani ang tui riala thlen chuan gypsy pakhat ai zo lamkal tura muhlo maya alom khop mai
ava hnaya aizola ma kal tlang o ti in ava zaya anni puin hoi hom takin an lo chhona kal ho turin anin betlang ta ani nima sila abei seina bo tokin zu anin san daya angak review ti apo an lo lan theilo awangin pathian kalama atanga inge ka hlo mai mai ang ni ti in krista hna apuang le mol mola athian chhara thar te chu kal san ta ani chutia tui rela tanga ka hankal le tur chu keima atangin hlona abo veka karam hoi phurpo chu hlo a hnekin ton le a phur le nge hi ka zom ta hlia hlia ama rin chan tu chu kan pathian chak chuan atan puya ati chak nge nge thin ti ka chiang ema thlamong tak le hlim emin keima in ka tlan le ta zar zara pathian ro puizia ka muthar le ani ati chutia hlim tak le thlamong taka atlan lai chuan ram hoi vungi bok chuan le khalin airfield peng bul konglai taka aloding to le run mai ni in a melara phlakin amit ming chu ra pom takin atung sol pau mai ba ka asam ni se athur theu re ru mai boka min phur le ngei ro ti ni om takin ban lo pharka khu maya pathian in hoi sin na pe ka wangin a hlau to reng reng lawa phur a hnekin kan sulet top te rengang ti in a lir thei chu a khal chak sawa atlan bung ta fu mai ni ma sila abula thlen ma chuan a in ngai to hara mishing ani palta klavin poi ka khoi ange ti na su du ta em lova asu thoi thuaka aban le lama tai zau chawa aleng dora arak tuara le hoi ho lovin atlan san tanal nala anulama chuan ati boi zui talawani tlong taka kalin aizola athlenga ipte puiten bang fela athil ton chu asoya anin makti chung le athil ton atanga pathian ro puina achhar thara soite chu athlen na te chuan an le hlau ta ema kho warma phei chuan abula apu an ngam thalawa an hnai ngam ta hau lo mai ni in ara phlak zong soi chuan he thil hi ara phlaka a hlau om tak zet boka chuti rol chuan amak na le hlau om ani na hi kan zia chan ani lawa kan chhir chan ani bok lawa he thil lo thleng atanga pathianin aro puina alan tir pi alama ama ange puin hlau om le che sual theina kara pathian hna apong thei reng mai chi kan ron tarlan du chan lai chu ania ngai thatu te puin he chanchin mak le ngai nom takatang hian pathian ro puina in mu an mu nge kan du em ani reng dil khuwa thil mak thleng te ti kan ron tarlang ve thungang reng dil khuwa mamit district a khuan tun ma in thil mak fe lo thleng to a ataka thleng ye ani awangin ka hantar lang don ani kholuya an omlai kumsang khajakwa somni parakum khan puruma kumsom nga chuang hret chu ina omlain an sum huna tlak lama tanga safi local chu an ram chiam maya mak an ti hle a chuti an ram zo nu chuan chu alampanin an tlan diam le tamai ani khuami te chuan mak an ti in upa in safi no in chu an ti thina an pu thlotaringot maya lo ni ta se engatinge aram noi ram lova puruma te sum huna kheran ram an ram nu reilo te a chuan puruma lu chu anatawak maya arum vak vaka arum na satwang lai phei chuan an khu a ui ho zong chu an bo u chu tamai thina ni emizan hian puruma chu aluna tur lovin athi tan nge a in riak te chuan thom mak pui rap thlak le riat nom lo tak an thetaring maya doi du phei chu anin pu chuak thial ani ome an zinga riak ve wal upa than seya kumsang ni pasari kha chuan aladam nge a chupa chuan a hoi sin chu in chan atumta ani inrin ni zana ni a amut muna thom ngai changin amumeng kar renga khobar don hnai chuan alo ching sek ani ang tap chaka no te tap ang maya tap ngak ri chuan ati har zoka apuan sin the limin a han ena thukami eng hlap mu awang chuan in nei tu te an tho to anga in ngai thatak chuan amut san le tamaya reilo te a chuan no sen bok chuarun tap le ta a han en le chuan a hmalu ka mi eng mu kha alo om ta ho lo maya tho chuakin thuk chu awa khoi taringota alo dai thiep si nichin luka mi eng mu kha daina hun lo min a rebok si lo ngai thalo tak chung chuan awamu le ta ani tuibur muam da vel aniang tia chuan naute chu chuak zet hian ron tap le ta a
a torchlight sale chuan torchlight hi sale ni lai mai ni a awa chhun ta a zo te ang mai ui thut wang hian engemaw lo thuin a hmuta a fia chhun zom du lovin a in khu san ta ani en reng ta ila zo te ani ka ring ho lo ati kum sang kha zakua somnga pakua kum khan pusang hleia chuan an wawa luite a chak ai a khora chak ai khora a kun kut kut lai chuan amonga an ron pe throi maya an hoi kol vela tu ma reng reng a musi lova a kun le chi tia chuan an ron pet le thin tunge ini ka hlaulo cheu bangin nge min pet pathian thuai ka ni hi ti in a in rho satawak maya vai thum vai li vel lai an pet zot zot nu chuan a ho san taringot ani hemizan hian ari te thama tui panga lai an riaka an zan mu chu chuat ong atang hian molin an hol reng maya an zu en la in engma hmu tur om si lo an tlai var pha hial ani hemi kum tho hian pusang lura UPC chu aleng khom dar khat vela a ho a khulaya chuna ma tok zongin mi pakhat local a hmuwa tun ang zan ria leng ho chau chu ti in angai to lai chuan anin hnai viau to a anin tok trep tia chun chu pa chu abo ta dai mai ani kum sang kha zakua somnga pasari kum khan pu zakhu male anaw zakam lo te chu bu singin ram an riaka tuk khat chu zakam lo chu a in thiara chu ti lai chuan a u zakhu ma chuan chaw lo chhong mek buka chu ti lai chuan an thlam bul loka chuan mi pakhat hi ron kalin an thlam lom a ron pana tui ku ka ni ringin an lo ngai chang renga thlam bul hrui a ron thlen chuan mak tak main abo ta dai mai ani kum sang ha zakua somruk pariat kum khan putheng liana chu ina oma an chauka le in pui in kar hi banga dai dan ania parda po zar lova langtlang mai thei ma se a rang de uhleka om si ani chauka atangin in pui lama phei atuma chauka le in pui in kar kongka alu don chi achuan kut bor long ringot hian akere ka aron man ta chot mai ni chu a tre thota apal lui tang hek maya kut bor chuan a thana a aman lo na lama chuan aron man de kama an pal lui le hnik ta ka chuan kut bor chuan thla in mu zui tur om lovin ari ral taringot mai ni putlinga po hian mak ati hle ani reng dil kho chu alama khon si lian tak mai si thiang an ti hi oma he si thiang munga lui luang hi si thiang lui an tia he lui kiang a hian tui ku khwa in somnga vel tur hi an oma si thiang khwa an ti in tuna chuan an pung ve hret to ome he si thiang lui si hian huai ania aminga chuan kuina ti an bua nge nge tui kup trong ni om takani nula angin a in lan tlang puya he lui kuam vela vai mau la le ram wak te tui ku khau lui kal ti hian an mu fo thinam ni mak ang reng tak chu he lui huai kuina ti mureng reng hi an mu ni emo atu ka emo an natlok na nei ho lo hian an thi zela ni he luin te rei lui azu fin na lai phei hi chu an ti zol hle nge nge ani ome aminga po kuinu chhora tin aming an choi hlin tir ta hialani kum sang zakwa somli pasari kum khan si thiang khuwa khon vai palian zet mai chawduri palian an ti hi oma a chakina ma han ter phatur hi khulai vela khon an ommi lo an ti chawduri palian chu a thian te pali panga lai nen mausa tin he luya hen an kala si thiang luin te rei azu fin na thlen ma dewa khon kuina ti chu azum mu veng nge nula mel thazet mai du om chung chung tak mai a mu thuwa thian te ne na chuna soya azana chun natlok na po om si lovin athita thut mai ani tum khat chu he lui ko ma hian Assam Rifle Pension Jamadar lal awa hawin mi somjet an ramwa ka kham sang jet noya chun sanghal innor teri le innor thom an theta a ka ngei tumin thom dim zetin chu kham noi chu an pan ta tham mai ani kham noi an zu thing chu sanghal nu ma reng an muta ho lo maya maktia an hoi an hun lai chuan an chung kham chung a chuan an in nur ngek le tarum rum maya thom dim tak chuan kham chung lama chuan an ve chho le ta den maya
kham chung an han chuang chuak chu sanghal hnu hma om reng an hmu bok si lo mak tia an soi khom lai chuan an bul lok hmu thei mai tur oma nai si ma se hmu tur om si lo chuan an ron ngek ta sup maya an ho tu pa ber jamadar lal awa chuan chui chi ani lo hi ti in an ho san ta ani tuna an khuwa khothar khu kum sang kha ko somruk ko vela an kai tan ani a hemi kum hi chuan in nga vel lek an la om nge ani heta in samha sapol chu pukhovel thanga te an ni a voi kha chu pukhovel thanga to la chuan mei alo in chem al hlu maya zan tir te mai alani a he mei al hi an then oma pilal ching pui le pickup jingi te chuan an va hmuwa mak kan ti hle mai pukhovel thanga te chuan han awngel thina ma se an riat theilo awangin an hni meichia ve mai chuan fi azui ngam lovin an lu san ta mai ani hemi hnu lok hian pukhovel thanga naw sang hleya middle school teacher kholhui lama aleng chu alo ho a ral khata tang chuan an kota mei englu mei le mei cherchia an kom thlang buk pui lui pana liam zut chu azumuwa makatin engthil nge muthling le ti in man mo phelengin an in lampan chuan atlan hloka ma se an in thlen ma lok chuan chu eng le engkal zut chu are tadaya an kot azu thlen thlak po chuan mei chem na hnu ma reng alo om si lo ina alu tin a chung te po chu an lo laminga athil hmu chung chang han soi po chuan an ni chuan engma an hre in an lo hmu ve der si lova mak an ti hlom le ani si thiang khuwa kal to chuan kan hri anga an khorala khon kham cheng che tak mai fit som sari vela sang oma chu khama chuan thilpok ridum an hre thin mak tak mai chu he thilpok hi voi ni apo chuan khuwa chuan mi thi pani an om thina ngoi khata po chuan mi pakhat an thi thin he khama hian zong hi an tam thei hle a achang chuan kutum tia lek te an hmu thin rualin achang chuan lian pui mi hring ai lian te po an hmu thin zong tak an ni em ti chu ngai to tham takani voi khat chu dar lung te an ti mai le kuichia tuikuk te chu zana an lenga chuti an len lai chon nula pakhat korwar ha ponwar taksin hi an hmuwa zanthima po awar su theini nan soi tunge ini khonga ikaldon ti in an bia ma se chu nula chon chang lovin ngoi rengina pel tamaya kuichi thinrim chon zuin abana avamana abana aman rol chuan chu nula chu aral tari re me ni anti reng dil kho bul maya kon buk pui lui aluanga he luya hian thom mak tak kan hrefo ani ome kum sang kha ko somret pani mei thla khan jan kha chu puthan se te chung ko chuan an kom thlang mau mun buk pui lui kam chu lo halri ang mai al ri hum le repok thoi ri an hria mak an ti in ari atang chon chulai chu kang zo vek ni omani lain atuk zinga an zu en chuan kang hnu ma reng alo om ho si lawa mak an ti hle ani em hnu hian voi khat the tiang che hi an thrile bok he buk pui lui kam loka hian pulal ena chuan in sa in an ni po hian buk pui luya zan re hnuwa in su ni om taka no tiri bolte tui choi ni om taka tin in khakri te in sa ni om taka tubo a thil churi ko ri te an hriat thin ba ka tong ri nok thom te le he luya chakai chhit ni om taka engkal zut te po an muthin ani khang ho kha reng dir khaw thil mak thleng thin te chu ni ve le ta